Ṣbaḥ lxir fell-awen, salam. Ad wen-d-fkeɣ kan kra n les secondes n tṣebḥit akini n wass n letnin, 27 mars 2023. Attan d 6 akini ɣur-neɣ, 6 n tṣebḥit. Tettwalim talemmast n temdint n Tizi Uzzu, mazal ur d-tuki ara mliḥ temdint, bdan tteffɣen yimdanen. Beɛd mi d-ffɣen yimẓilla di leǧwameɛ, tura akka tettwalim, texla, mazal-itt texla temdint. D 6, akken teẓram, di Remḍan beddun lxedma ɣef 8:30. Donc, mi ara bdun ɣef 8:30, rennun ttɛeṭṭilen waḥed nefṣ n ssaɛa di tṣebḥit. Donc, akka tettwalim, tagi d talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Tagi tella tfewwart-nni tamezwarut, tlemmast. Akka tettwalim, ulac lɣaci. Ad wen-d-fkeɣ en direct akka ttṣawra akini, ad tent-id-twalim. Tamdint n Tizi Uzzu, tettwassen s lbaṭimu akini. La mairie taqdimt i tettwalim dihin. Sonelgaz. Umbeɛd ar tama-yakini tettwalim la cité-yakini tajdidt, la cité Knap waqila i s-qqaren. Akken teẓram iḍelli, wwtent snat zzenzlat. Yiwet i Mɛatqa, tayeḍ i Delles, nnan-d anonsin di Tizi Uzzu, mais lḥaqiqa i Delles waqila i tewwet. Tin n Mɛatqa i iǧehden mliḥ. Tin Delles, 3,3 sur l'échelle de Richter. Voilà, akka tettwalim. Tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ, xemsa yid-sen, ad wen-iniɣ ṣbaḥ lxir fell-awen. Bien sûr, llan wid ara d-iwalin la vidéo yakini, mbeɛd, voilà, d tamdint n Tizi Uzzu en direct. Di tṣebḥit n wass-akini, letnin, 27 meɣres 2023. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ, yella direct nniḍen ara d-nexdem, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.